Rohingya Muslim TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hotá óilde afsus gorí de ekkán koumor kissú murubbi ókkolor silla sillire fúniyore ekkán gorí mac, der mac, dui mac aní mumkin gillo faiyum de añára. Añárar Idris Nandahali bái edin ARSA Alekinor nam dóriyore zedún manúic hámayet goré ARSA Alekinor, ze báfe galai goijjé, ei báf yían loi sailé íba dhoóñr himmot ola manúic, íba dhoóñr elóm ola manúic, íba dhoóñr demagi manúic, gun giyan ola manúic, honókiyóre no dhora de manúic íba. Endilla bahadur Rohingya bútore hoówa táibo. Ba cayed bafe maye zudi óse fonná no dileyó, ibáye gúmor mazé fonná foriyóre digiri loi félaiye. Digiri lonor bade íbattú himmot fakka gorí félaiye. Ze honóki golot ham gorí ibáre íbattú, ze honó hotá hoti, honó dhor bor kissú no lage, kiyá íba bahadur de manúic. Demagi de, elóm ola de, íba gúmot faiye elóm ola. Eéngorí galali goillé de, dui bágor tin bák manúic, aró beci, aró beci manúic ARSAr hémayet goríya manúic. No honóggua ARSAr hémayet goríya maincé awaz tuillé Idrisore. Ar no honóggua hémayet no goré de maincé awaz tuillé. Ó Idris, tui hodún manúic ziíne koumor hók ola báfe cinte, tarár báfe loi tará gorér. Endilla manúicore eéngorí azadir sáte galali gorí faillé tui eéngorí galali gorór. Te hoilé juwab dite, añáttu himmot asé, añí hoi fari, añí himmot ola manúic. Añáre baf maye fonná no dile, añí fonná foijjí, gúmot foijjí fonná añí. Añáttu digiri bout asé, añáttu digiri. Eén hoi faitto kiyólla, te digiri no táito. Ze túnot zikká sole no, ikká daiyóre muúntu boite faitto, te corom muú dahái no faitto. Tar sokol, surot, ada, tar sul, matá, gaa, tar 31 gora né ki hoó de, inore foncainno zaiyóre, in sailé tar keén lage? Hoto boro bahadur no manúic? Hoto boro bahadur no ni? Tóile endilla uggúa maincé bahadur de ítalla te ze hotá iín ARSA Alekinore hémayet karore galali goijjé, honóki awaz tuillé né no tulo? Kiyólla dhoraiyé de ítalla. Yar baade yó ARSAr muhálifine yó tuilto faitto. Tuáñra ekkán siyasi mosolar mazé aiyóre tuáñra eéngorí gujai dóri, maa boin dóri, ere fura ARSAr maincóre galali goré, yián bekanuni hotá, yián no honóki. Yar baade yar agottú Moloi Abu Anosore ARSA Alekinor amir sáb Abu Ammar Jununi ze keda saza diyé, saza kiyólla diyé yián? Saza kiyólla diyé, íba nizor ekerar loiyóre íbaye hosúri goijjé de yián. Íba keén manúic íbaye, ki hosúri goijjé íbaye? Íba uggúa ARSA Alekinor naeb sodor. Naeb sodor, sodor zudi honókiya gilé goi naebore di zade. Endilla uggúa zimmadar maincé zudi óse nizor monsobore nizor naibire dase yián kimot no de óile íbaye goddari gorí Abdur Rocid loiyóre búi de mazé dol óiyore Abdur Rocid, Abul Hacim, Moloi Abu Anos, íba ar uggúa Suhaib, ar uggúa honnúa honnúa asé ítara. Tará zudi eéngorí munafikana hórkot loiyóre zudi nizor wada goijjíl de Kuran Córif dóri inore muhálif gorí diyé, tarar fucálla buli besa zaiyóre. Napak fucá, ek hotá ki Bormar fucá, dusra hotá yaba tabletor zoriya de fucá. Zeén niki córab banat de, etiyo napak, córab zibá yani hábar hádde etiyo napak, hábar de etiyo napak. Tóile dobol dobol napak iín. Iyó Abdur Rocid napak. Zetará ítar loi miliyóre solla besana gorí, etobor muhálif goddari gorí, Kuran Córif dóriyóre ze wada gorí, wadare bad diyóre, batil goríyore, fucár lalosot fori diyóre, aró fucá batil fucá. Endilla gorédde manúic íbare saza diyé de, hoggúa bari diyé de, yíanolla zudi edún alem awaz diyé de óile, edún maincé awaz diyé de óile, manúic hók diyé, buzílam. Yar age zendilla moloi ókkole zulum goijjé de, maijjé de, insaf, kunak golai diyé de, accíl, íballa maittíla no honó. Yar baade Nur Salam sáb dattuni tará Bizafor loi muhálif gorí íbattú, zobordosti bala gorí íbare beizzoti gorí íbattú ektedar lofálai tará arzu goilló de. Yar baade yó tará íbare tíaito no, duniyaittú beggún hoó de íbar, íbare ítara ela, biyaram giya gorí mari félai yián hoór. Te yíade abas no tuló hone ki? Yá jabuwa no sóre kiyólla, en goijjá tuáñra en hoilá kiyá? Yián ham hók de tolla, yiánor ekkán dolil yián de ki, hók hamor muhálef goijjé tolla, añára tuáñra beggúnottú hókor sáñt dibar kiná de dilor mazé añárattú iman eke dur nái de tolla añára en gorí fari de. Noóile Abu Anas hon hom, Abu Anas goijjé sailla koumore zulum goijjé de báiye. Mesalor toror ekkán gór baindé hone bañder. Ibá sáñt ókkol boi táki uitará mistiri ókkol gór bañder. Baindé óiyore zodi séçe bútore, na loiyore arzu gorí zendilla bañdá for baindé gór, sunar fala diyé, dóro bere mone hoilé toin diyé, mone hoilé giya diyé. Étor mazé só oin dóra di bóle ekzone sur gorí zaiyére, hásot táai no fariyére. Ibáre ósse dóra foille, hoi faijjé dóilla, ki gorá zaibo tuáñra hoó sai? Yó eto boro ekkán uggúa partir fura zimmadari, nai zimmadari lonor bade beijjoti ósse. E parti loi eto boro goddari gorí ibár maijjé diyan ki saza óiye naki nai to no bóle hoi. Toi bana sirif ARSA ale kine saza diyar, yani, yani ó tuáñr boddo kine fare de, yar agotte dú maincé goijjé de zulum, ziyadati goijjé de. De nizor nonda haliye de na, ma boin dóri galali goille ARSA ale kinore. Hono maincé maittíla na? Kiyólla te bahadur manúic de tolla. Tattú power asé tolla. Tattú Rezauddin power asé. Tattú te nadi zane, nasi zane te. Zikka zikka te age zai zane, tattú demak asé, siyasot asé. Tar baf maye fonnan no dileyó te fonnan gumot turi félaiye. Te digiri gumot félaiye. Te zedún natok gorí zane, tuáñra zano né, no zano tuáñra. Te zedún há zane, hái zane, tuáñra zano né, no zano. Te etolla hoóidde báiyain ókkol, bazi ókkol, tuáñra eén gorí zodi óssa bana ARSA sombonde, ARSAre nifáibolla dóile beggún to tula for de ere. Añára keéngorí hók loiyum de, añára keéngorí nizor maa boinoré zolil beijjoti goijjé de, zolil goijjé de, beijjoti goijjé de. Inor bodola keéngorí loiyum de, zodi añárar murubbi dóronor maincé endilla gorí dóile, añárar fuain urdin keén óibo de? Awwalan añártú elóm nái. Saniyan añártú duniyai honó malumat hóbor loi no fari ar no zani kiyá, elóm nái de tolla, elóm zore duniyai beggún loi zane de. Etolla hoóidde zedún maincé endilla golot fahmi óiyere hók jomator bonnai gorór, Abu Anosor saza dui zonor hosúri hoór, yián hosúri no, ibare hosúri ba ibar gañtu ibar kure ibar dofon gorí fela foittó iba. Eto boro fura koum loi goijjé de goddari. Incállah dua age fore zodi Allah zodi dekíba tuáñra, hók jomat iba hámaka decor azad dila kucíc gorí kamiyab óibo. Edin beggúntu fúañti ówa foribo. Endilla ówa foribo, endilla kore háma de. Endilla maincór keda moksódor mazé eggúa maincé ibá zodi borbad de dóile, tará hoggúa maincé adde napak háiyere, haram háiyere, Mogor fucá, Bormar fucá, yaba tebulor fucá háiyere. Tará zodi illa beporwa sáte hái faijje dóile, ibá to báfa óitto, mui ki dóijjom Allar kalam, mui ki wada goijjom Allar kalam dóriyere, mui ze ki gorom ore hotá báfi zaito, bete yián gorá no zaito. Sirif fucár lalosot foriyere. Endilla óile ibare maiya, ibare honikka hon kam amanot dile raibo ibare. Honikkar maa boin faile ibare raibo né? Zibaye Kuran Córif dóri Allar kalam dóri wada hélaf gorí fare, yiánore hon dam no de, beporwa sáte. Ibare ze hon ekkán dile tui ibe amanot rakíba né, eto boro alem. Etolla hoóidde, ó bái, enekal báfa nái, yar agó mola háni oró loiyera, Nusolman sáb tará. Añárar unidin baijjá zoijjá kuna gola dis, endilla zolil goijjé de, beijjoti goijjé, tuáñra honikka maittíla né? Endilla Nusolman sáb tará Bijaforore dóri baijjá hukumot hári loiyére, tará fati gorí diya tuáñra maittíla né? Ar ze ibá ekku de edún maincór zimmadari loi bade, naib boni bade, ibá goddari goijjé dóile, ibár maijjé din ki óibo, kissú no óibo. Allar waste beggúne buzí zogói. Allar waste beggúne buzí endilla golot ham no goijjó. Pakistan Imran Khan hoó, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in", kiyamot hoibo ibá. Kiyá? Añí Allar ebadot gorí, añí Allattú modot magir. Yián zodi añárar dilor mazé zomi faijjé dóile, ar yián bogare faijjé dóile, ettór munafek ókkole munafek ókkole no gorí faijjum. Añáttu Molana sáb dekíle añáttu giya dekíle mane lage sorbo hoó de né, haf dekíle mane lage, ibare mu dekíle, sokol surot dekíle. Allahu Akbar. Eto boro golot gorédde koumor loi Kuran dóri wada goríyere. Ibá no báfe de no, ibá ye fucár lalosot goríyere. Te ibá ki manúic? Allah beggúnore hotá fúni amol goríbolla toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lamba óile fúnto no sai tolla.